Ah? Et mul navi tööta seda ees. Ja mul töötab kõik. Paneme selle keene. No võime panna. Nii, reede siis. Alustame sõitu Bosniast. Ma panin mõtlema. Siin majas ööbisime. Või välja võtma panen seda kinni. Ja nüüd lähme teti. Suhtnuga taha. Kolm. Tundub nagu rohkem oli. Selline küla nagu Kako või? Päris palju söögikohti. Ma ei tea tunnata. Vaid roheline. Jah, siin on väike söögipausi teha. Remonti ka vahepeal. Palav on küll siin mägede vahel. Õhke liib. Kõik teevad tööd. Ei ole sellist vahit, et kõik teevad. Aga nüüd on kuskil ees. Seda on tekile.
Hello. How is the roads there? Oh, that's an APJ, right? Easy. AJP. That's an AJP. That's yeah, I care more about that one. Where are you guys from? Estonia. Estonia. You have a tent there, right? Yeah. Nice. Where are you from? Austria, UK, and Slovakia. What is Estonia Tat like? Is it good? What? Is the Estonia Tat good? Gravel and muddy. Muddy. No, It's here. in the woods, right? So, flat. Flat. Ah. Ciao. So, Peter. Ciao, ciao. Did you do the round with Sarajevo and now back, or where did you go? Eikä pani se siit meist mööda. No, lähed üles ära või? No rihm on ka õnneks. Aga ikka kahtlane. Ma mõtlesin, kui pärast hakkavad tulema, et kuidas sa saad nagu valida trajektoori. Kohe on ujumispaus.
teine või teha natukene märg. Aga kohe saab kujuma. Kulder. Kulderit ei ole näinud? Ei. Läks enne... Kiiras siit paremale. Ta läks enne sind või? Jah. Ma otsin ta üles. Peaks nähtavale tulema järveke. Väike värskemisi teeme. Loodetavasti. Korra üleval pool juba nägin. Kulder. Jällegi järve näha. No võt, sinna järve äärde me ujuma lähemegi. Ilus järv. Kohe on järve näha, jah. Ma tahan sinna minna. Varvi. Järv on hea. Nüüd vaatasin, et ujumiseks peaks ikka tagasi minna. Mitte.
jah. Siit võiks saada jah. Sa võid minna vaatama, ma ootan Kuldari ära. Sa võid minna vaatama, ma ootan Kuldari ära. Ja selle Melli. On või? No ja nad ei oska siia tulla ilmselt. Siis kui siit minna otse, peaks saama randa, jah. Keerisime korra nüüd ketist maha lootusega, et saab väikse sulti teha. Kett saab. Järveäär on leitud. Nüüd teeksime kalda ka. Kaardi järgi peaks koha tulema. See on kohe siuke ala. Päris punased silmad. No näed, leitud ilus on. Meelis näeb siia või? No ilus rand ju. Jumal ilus rand. Reet on natuke ootnud. Paini ära nüüd. Persi küll. Hello. Yeah, thank you. Ja meil on ka leid.